Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр идэһэни астыырга улахан күрэхтэһиини тэрийдилэр. Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр идэһэни астыырга улахан күрэхтэһиини тэрийдилэр. Онно Илин Эҥэр улуустарыттан үстүү киһилээх тоҕус хамаанда кыттыыны ылла. Тамара Сметанина сырдатар. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык күрэх өрөспүүбүлүкэҕэ аан бастакытын ыытыллар. Ол курдук кыттааччылар бары тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьон буолан биир тэҥник үлэлээтилэр. Идэһэни астыы үөрэхтээх дьон сүөһүлэрин суулларан, астаабытынан киирэн бардылар. Күрэххэ дьүүллүүр сүбэ кыттааччылар төһө түргэннэрин, идэһэ иһин-үөһүн ыраастык ырыталларын, этин сөптөөхтүк эттииллэрин, итиэннэ идэһэни астыырга сиэр-туом тутуһулларын сыаналаата. Онно сиэр-туому тутуһуута бастатан туран, хайдах хаанын сүүрдэллэрэ, туйаҕын дьаарыстаан уураллара, оннотон сүөһү тириитин сүлүүтэ эмиэ нуччалыы төһө аккуратнайдык сүлэллэрэ буолла, сыатын ыыппакка, этин ыыппакка аккуратно ылыахтаахтарына бириэмэтигэр эмиэ көрүллэр. Күрэх түмүгүнэн идэһэлэрин чаас аҥара курдугунан астаан бүтэрэн, бастакы миэстэни Мэҥэ Хаҥалас Балыктаах нэһилиэгин хамаандата ылла. Ким тугу гынара эрдэттэн биллэр холобура. Ити иһин таһаардыбыттан холобура искэ барабын. Бу уолаттар буоллаҕына үрэллэр, арааза иттииллэр. Онтон мин кэлэммит арҕаһыттан онно хайытан киллэрэбин. Уонна араарыллыбыт иһи уже бары тэҥинэн ыраастыыбыт, сууйабыт, тарыыбыт. Кэлэн кыттыбыппытыгар бэйэбит да дьону көрө истэ кэлбиппит, дьонтон үөрэнэ. Онно дьон-дьон туттара-хаптара тус-туһунан буоллаҕа дии. Оны хүнтэ киһи киһиттэн үөрэнэр. Наар астыы үөрэх буол, үөрэх буол. Умнубаппыт. Сайыннары кыһыннары астыы буол. Бүгүн күрэххэ таба тэрийбиттэр наһаа үчүгэй. Аты мантан да наар күрэхтэһиигэ ыҥыраллара буолуо. Кыттааччылар маннык күрэхтэн эбии уопутуран тарҕастылар. Ону тэҥэ Михаил Бубякин салайааччылаах Сата бааһынай хаһаайыстыбаҕа улахан күүс-көмө буоллулар. Тамара Сметанина, Михаил Умшанов, Саха телевидениетэ, Амма.